Hola mi comunidad latina, me llamo Suri y estoy orgullosa en presentarles el nuevo producto hecho por LuxSpa. Una barra protectora contra estornudos. Esta barra es muy usada en diferentes negocios, especialmente en salones de uñas, bancos, restaurantes, consultorios médicos y más. Las medidas son las siguientes. Tiene 26 pulgadas de largo, 23 pulgadas de altura y es ajustable. El grosor es de 1/4 de pulgada. La ranura tiene 19 pulgadas de largo y 6 pulgadas de altura y es ajustable. Como pueden ver, aquí tengo una desmontada. Viene en 3 piezas y es muy fácil de montar. Toma menos de 1 minuto. Como pueden ver, es muy estable. El material es de la alta calidad. Acrílico completamente transparente, mínimo reflejo, muy duradero y muy fácil de limpiar. Esta barra te ayudará a ti y a tu cliente a mantener un ambiente seguro y sano, especialmente en crisis como la que estamos viviendo en estos momentos con el COVID-19. Si estás interesado en obtener nuestra barra protectora, llámanos a nuestro número directo en español 704-956-8247 o envíanos un mensaje de texto. O puedes visitarnos en nuestra página de internet luxspachairs.com.